Цинги дов ЧӀикӀаса кӀудиясул буго гьадинал рагӀабиха. Божуге, гӀолилал, гӀумруялда нуж, ГӀизраилас сонал цӀехоларелин. ЦӀодор рукӀа, вацал, кӀочон тоге хвел, кӀалдиве БетӀергьан ваккуларевин. Мунагь-хатӀабазул хурзал рекьани, хведал батулеб бакӀ гӀазабалъул рукъ, гӀалимас бицухъе берцин хьвадани, хьул гьабулеб макъам къиматаб бугебилан. Гъоб жакъа заман буго, ГӀабдулгъафур МухӀаммадцаги бицунеб буго, рахӀимагьуллагь, ва ахир заман мавтул фужаа, тохлъукье, ракӀалда гьечӀел хвелал гӀемераб заман буго. Авария ккунги, расги унтичӀогоги чи хола. Хехлъизе кколаро, щивав чияс бихьизабураб заман букӀуна. Жакъа нилъеда хвезе ракӀалдаги букӀунаро, элъ ракӀалдаги гьечӀого хванани букӀине, рачӀа цӀодорлъизе. Хьвадуге, гӀолохъаби, пасалъиялда, руса Аллагьасде, гьабе тавбу, цинги ясалги рас гьан къватӀибе баккизабун хьвадуге. Дов СагӀид Афандияс бицунеб буго, къуддиса сирругьу, цо нухалъ ГӀабдулхӀамид Афанди ватун вугила гӀодилев. Къуддиса сирругьу. Щай мун гӀодилев вугилан гьикъараб мехалъ абун вугила, гьал руччабазул жужахӀалде ин бихьун, ай гьаз къватӀибе баккизабулеб расги, къватӀибе рехулеб гьанги, гьал ретӀа-къан гьечӀеб, цинги шаргӀалда рекъонги, гьеб сабаблъун гьал инехъин ругел жужахӀалдеги гьазда гурхӀун, гьев жоялъ гӀодулев вугилха жив, абун вугила гъос. Гьанже Аллагь гӀадилав вукӀуневха, мисалалъе, гьаб рукьалъул бащдаб къватӀибе бакканани, доб къватӀибе баккараб бакӀ бухӀулеб буго, жужахӀалъул баккичӀеб бакӀ бухӀулеб гьечӀо.